Si nilitum non hejong 17 November 2020 economic indefinite economic blockage of Putati nilitum dak press meet hang kon lo. Lasi aprang si nili kanenje kang tung aprang si 17 November 2020 ni indefinite economic blockage again the Nagaland government ke kachi withdraw kali. This is temporary suspended. Athe nitum economic blockage ki door ni masi initum Karbi Anglong Deputy Commissioner la pen Superintendent of Police la pahapu nagahin medame Deputy Commissioner la pen Superintendent of Police la tum isi kaching wai dolo halaso kaching wai long la pusi alam klang lo je labangso kaching ki tang det pen diri tumhan Karbi Anglong adisi ikethana tengela lo non pen ke alang litum encroachment bang bon bo busi pulo la pen 17 November arni pen both side ta Assam hin penon Nagaland hin penon status quo maintain bo pulo la pen hadak pillar tame alang litum apor chi hangsi exactly koso dim sila so bangso pillar ke phalang noma la so la bangso pillar ta selampon pu selang litum lamning jepon kasi alang litum DC la pen SP nangachunuriya teng nilitum a demand sa mukha bang state government long nang palipi po silang nitum nang chichak kasi hala so teng si nilitum kaji withdraw bang ali this is temporarily suspended kasi si patumi hejong tame nitum Karbi Anglong Deputy Commissioner long chitong namlo nitum organization doan kasi hala bangso kachingki kachithanong tame DC phan isi official memorandum pale laso memorandum copy ateng pen alang ekichak bang ke je non nitum phan la protester tum an la pen state government pen alang na paching kipo basipu kasi alang nithom nipli apor si alang nagachi hang lasi hala bangso state government long ke paching kiji phan ke asapso apor nang cheji lasi phan nipli apor nang pitha basi alang ningji lasi hala nipli apor don nitum chonghong igding lo laso nipli apor chokdet pen jong si state government pen litum DC bang isi appointment palil pongte itum state government long tame si delegation damji hala so delegation kita mating sadak itum la Assam Nagaland border issue alam aputhan itum chingwa je thana babusi pini lamang so press meet along itum pangdak lo lapen non ilitum labangso Nagaland Assam border aputhak hinia khayang bong mo nane ke chok che kili dam de pen chiheng none de dangji pu pen itum kemat hado lasi hala so kemat ha teng pen claim rap pen nang dam rap pen nang pu pen si pini nitum Dimapur Naga Student Union tu pen isi amai phapon amai long nitum thang resolution adopt de tipon same nitum dak isi nia point kipaklang do athe ilitum akhai tame alatum akhai tame chidam chewang punang ji athe border issue lake state government issue alam pilak posi khayang bong ge ningchi onang ne diaji unitum dak jing kido lasi hadak nitum isi press release ki tok judo diri labangso press release pini naga